Selamat datang di segmen Pop Info. Tahukah kamu, bau khas saat hujan turun di tanah kering ternyata punya nama? Bau itu disebut petrikor. Bau ini muncul dari kombinasi minyak alami tumbuhan, senyawa dari bakteri tanah, dan air hujan. Salah satu zat utamanya adalah geosmin, yang dihasilkan oleh bakteri bernama Actinomycetes. Hidung manusia sangat sensitif terhadap geosmin. Kita bisa mencium baunya bahkan dalam konsentrasi sangat kecil. Menariknya, bau petrikor ini bisa membuat orang merasa tenang karena sering dikaitkan dengan kenangan menyenangkan atau suasana damai. Jadi, kalau kamu pernah merasa nostalgia saat mencium aroma hujan pertama, itu bukan perasaan yang kamu karang-karang ya. Terima kasih telah menonton. Jangan lupa share, like, dan subscribe ya. Thank you.